station o sopaijak. Oro bathagwi ma tongkha. Kisa lengsuda chamung rok kisa pai. Guys, hingke nongno haino hai lamsogo. Ani kwtal vlog o hingke ang tabuk ready haije Kolkata thana bagwi. Hingke tamni bagwi thangno nongno ang next vlog o sabana. Tabuk thanai sida Badharghat Agartala train station o. Hingke nai tongdi norok vlog se sak jora. Hingke tabuk hingke Badharghat o sokphaikha, oro kisa bathak tongkha, hingke borok bai malaikha, hingke tei ko lengsuka haimani, dokra kabra kok saimani, tabuk direct thanai. Kolkata o ekdin ma tongnai train o. Flight bai thangmano 2-3 ghonta se, hakheno rang kwrwi bwla. Nai tongdi norok ani video no paisa. Tabuk hwnkha ang train o kakha, hwnkha train o kawi ko train bo choliwi tongkha, hwnkhe nai tongdi norok ani vlog no. Tabuk si Dharmanagar o ko naidi. Dharmanagar o bathakjak. Dharmanagar o hamya aswk leng tongkha satung bai hwnkhe. Tei tang haino hwnkhe phaite phaite lama rogo mai bo khuilai suka hwnkhe je chwng pai tongmani obo chalakya chwng train ni chaliya tamo bai hwnkhe gas chwng chana wngkha. Hwnkhe yang Assam gana phaite phaite hwnkhe dipor bo hwnkhe mai chalaikha ta chwng. Ta hwnkhe mai chwng twi hai bwla nokni hwnkhe train ni mai hwnkhe thokya tamjani hai hwnkhe ba. Hwnkhe view rok nahana jebosa hapung kuchuk kuchuk thas thas hiding tongo. Tei yang hwnkhe delekhaino twi mang lomjak, twi mang lomjak nainila khetorok twi kuplung lama rogo teibo nukukha. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko Bihara o sokphaikha. Bihara ni view rok bo nainaidi pura hiding tongo thas wngwi. Chumui rok o chumui se eko tamni hoko hai. Hoko hai wng tongkha chumui. Amo gana o hwnkha khe tei hiding khana. Hachal tongtwi se aswk hiding tong hwnkha hwnkhe ba. Hingke chwng tabuk Lumding station o sokphaijak, oro bathagwi ma tongkha, kisa lengsuda chamung rok kisa paigwna hinwi. Nadi. Yang nadi. Order painani, twi si painani. Kisa rest khai tongo chwng tabuk. Painani lengsuda mwkhang rok tamo phunuk. Ano kisa. Nor nai tongdi chwng tabuk Kolkata sok, Kolkata kheno sokya chwng. Bisini pori mai chama chama chai si maliya, yang tei to. Iko, omo, motor sai mano. Mui chalai tongo. Chwng horni mai twi chabai aku bai thunani iko ang hwnkha saka kasa hai khe tamo khe chwng silver bai hai bwla. Hwnkhe jan jan sito ma thu hwnkhe ang khai tamni muktwi se phaiya tamo khe ani manwi rok kwmano kirui kubui jotono thuna bagwi. Rikhe buikhe thulaio, ang khai ekta duita rogo se thuchwna. Ang bo kisa thukani sichao, kisa thukani sichao, kiro manwi rok kwmanani hwnkha hwnkhe ba. Tabuk hwnkha khe horni 11, 11:30 jang tongo. Tabuk Guwahati, Guwahati ni thangwi tongo. Guwahati srapsa bathagwi Guwahati ni thangwi tongo na. Pura muktwi se phaiya, tamjani thuna se muchungya. Thuna se muchungya. Ani baja ba, borok dari baja khai ko. Nai tongma je, follow khai je bini video. Ai, tamung thang hade. Ki obostha? Akon sokya ko se. Bo jaga jan sokya sai se male, map bo naijak ya ko. Bokol sitra sitra thamya, bahai jang doi thulia duita o sujna. Mokol chikon chikon kong. Sajaknai rok tongo. Nini sajaknai nini. Ani manda. Sali am tin phogo sana ta. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng eko Kolkata o haphaikha. O twi kotorma bridge lai tongo. Eko. twi bwswk hit. Ayang rogo tei bridge kwbangma kwbangma ang chagwi si maliya. Tamoni bagwi hwnkha khe ang muktwi rok phaio thwi tongo salo kunu phuru hwnkha khe ba chagwi maliya. Yang Kolkata o haikhe hwnkhe norok nukgani eko borok hwnkha hwnkhe chwng khe kheto khaio, borok khai magna khai kheto o wngkha bai khe twi chobwi poddo bubar khaio, o poddo bubar ni mane tola o bwchwlwi wngya diba obono phalo borok hwnkha khe. Tai eko borok kheto magna khaiya, tamo tei kheno borok rang ajiwi tongo. Hwnkhe tei pat bo kai borok je o phutra bwsa rogo bwkhwnai swnamya da pat ni, obo hai, obo hai mang kaio borok. Hwnkhe tei kwbangma kaio borok, wngkha kheto rogo no thaichuk rok kaio kwbang kwbang khai tisajakliya ta. Hwnkhe view rok bo hit wngwi tong tongo nai naidi. Tei kono hari pat, o pat nokno samani, omo hai mang buini ang kaio poddo wngkha rok no hari jaga jaga amtwi mang se thangkha hwnkhe amtwi mang nuklango, amtwi mang nuklango, mai borjak, pat kaijak, tei poddo bubar kheto o poddo buphang ta, obo borok o tola ni bwchwlwi no ekheregwi phalo ang YouTube rogo nukha, kono hai pat thas thas wng tongbaio. Chwng tabuk hwnkhe Kolkata eko Ramhatpur station o sokphaikha, hwnkhe oro ni simi thangnai ta. O jaga sokphaikha hwnkhe chwng chini agent no naitugwi tongo. Chwng tabuk oro ni simi thanani je chini kam nangma jaga thanani tai 3-4 ghonta nango. Lengsukha, ses borok bangsukha norok nukmankha na. Tei norok nai tongdi video bai asa. Chwng tabuk oro ni simi bus bai khe thanai. Hwnkhe chwng tabuk bus bai thana hinwi bus romlaijak, tangno bus bo cholinai. Hwnkhe norok ang tamoni bagwi Kolkata o phai, obono ang norokno next vlog o sanai. Ang bo tei oro vlog bo khainai bwla. Hwnkhe norok naisukjak hwnkhe like, share, subscribe khaidi. Tei Facebook twi nai tongkha hwnkhe follow khaidi. Tei Facebook ni mung hwnkha hwnkhe Chehera Vlog hinwi rijak. Hwnkhe tini ni bagwi video tomsongno wngnai. Naisukjak hwnkhe like, share, subscribe khaina to ta pokdi. Nokno bar bar ma sao nokni bagwi kwtal kwtal video tubui tongo. Hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo. Lengsukha, lengsukha, lengsukha. Koito jani sogwino saimaya kho. Ko 2 hours rok nangmani hai ma tongo sogwinani.